menyaksikan kan. Maksudnya proses ni dah berlaku lama. Dan saya rasa tahun bila waktu Ismail Zain pun buat saya seiras itu pun, tunggu lagi bila mendapat jemputan, kebetulan buat itu dalam keadaan prosesnya sudah berlaku around 60% saya rasakan, dan kena pula dengan kehendak manuskrip itu sendiri yang menyatakan saya rasa fikir mungkin work ini sesuai untuk show ni kan. Dan work ni pula dibuatkan memang berdasarkan daripada proses kami mengumpul data untuk seorang penulis skrip. Waktu itu kami ada projek untuk Finas, dan Finas nak tengok apakah development skrip itu. And then dia satu proses yang menyebabkan kami terpaksa pergi menemui beberapa tokoh budaya di Kelantan. Sebab cerita berasaskan tahun 1750 macam tu lah. And then kami menemui beberapa pakar dan bertanya apa yang ditutup skrip, kami bertanya. Dan saya pergi untuk melihat dari konteks visual, konteks kehidupan masyarakat waktu itu. Dan waktu itu pun memang karya Empire itu tidak, dia terus juga, tapi apabila saya mendapat feedback daripada orang yang kami interview, daripada research kami, sedikit sebanyak telah menolak idea-idea itu ke situ kan. Dan kebetulan sebab benda itu berlaku sekitar tahun 17 dan kurun ke-18, maksudnya daripada sumber visual yang kita harus peroleh susah. Kami hanya mendapat melalui manuskrip lama, melalui teks, melalui pakar-pakar sejarah, pendapat macam tu. Ini tapi dalam ramai yang kami temui pun, mereka pun kadang-kadang itu boleh katakan berlaga-laga dari sudut pandangannya. Ada yang pro, ada yang kontra dengan apa yang subjek tu. Itu yang kadang-kadang situasi yang macam ini. Dan saya separuh badan saya sebagai seorang filmmaker dan separuh badan sebagai seorang artis. Bila saya berfikir sebagai seorang artis, mulalah fantasi-fantasi nakal itu berlaku kan. Sebab apa ada yang saya ketemui mengatakan Kelantan itu adalah Majapahit Barat kan? Majapahit Timur di Jawa kan, masuk di Demak macam tu, tapi Kelantan itu adalah kerajaan Majapahit. Itu satu yang baru untuk saya. Mengatakan juga Chris Tamisari itu ditemui di Bukit Panau, Kelantan. Itu pun satu yang bagi saya kadang-kadang betul ke manuskripnya atau betul ke yang mereka tulis kan? Menyebabkan saya pun kadang-kadang dalam dilema ataupun still confused dengan sejarah kita. Malahan ada beberapa orang yang saya interview mengatakan kalau orang Arab itu di zaman Rasulullah sudah ada catatan, tetapi zaman kita ini di kurun ke-18 catatan pun kata orang bercampur baur kan? Malahan bercampur cerita mitos, contohnya cerita buluh betung, segala apa-apa semua dicampur-campur. Lalu saya melihat macam serius tak serius cara kita mendokumentasikan isteri kita. Dan kebetulan dalam pameran ini mungkin ada, kalau kita tengok, saya melihat sebab kami pergi ke Kelantan itu, kami menemui banyak tokoh-tokoh yang menjadikan Pak Abdullah Nakula sebagai reference orang. Dan Abdullah Nakula ini dalam konteks dunia akademik bukan semua masih tidak dapat menerima pandangan Pak Abdullah Nakula, sebab pandangan dia ini terlalu beyond ataupun terlalu tinggi ataupun tidak ada metodologi yang boleh ke situ kan. Salah seorang yang saya jumpa, Ning Buah, seorang pakar sosial atau pakar orang hidup, tokoh orang hidup. Dia bagi saya amat akrab Pak Nakula. Tapi katanya dia tidak boleh menghampiri Pak Nakula di level ilmu itu kerana dia bukan seorang Muslim, dia cakap kan. Kerana di level Pak Nakula ini berguru mereka di kuburan. Maksudnya bila sesuatu teori atau satu pandangan itu tepat dan bulu rumah naik kan, itu cara mereka kan. Itu apa yang disebut oleh Buah tu saya kan. Dan saya melihat pada work saya yang Tiga Panel Empire ini, kebetulan saya melihat tentang hadirnya Islam di Kelantan ketika itu. Dan
pernah diceritakan oleh Prof. Najib, mengatakan yang pernah berlaku Ibnu Battuta datang, Ibnu Battuta jumpa dengan Cik Siti Walkebang, dan Cik Siti Walkebang bercakap dalam bahasa Turki, ya. Maknanya mungkin di tahap teknologi, tahap kemajuan Kelantan ketika itu sudah hebat, ya. Dan hingga hari ini pun kalau kita lihat dari sudut craft, dari sudut craftsmanship di Malaysia ni, kita tak dapat menafikan kehebatan orang-orang Kelantan, ya. Kehebatan dari sudut craft, dari sudut mungkin kalau kita tengok tenunannya, batik, apa semua, tembaga, kan.